phere meme ahormu kepaklangji kangtung ke lalo. Jo lasonsi nanglitum theklongpo lasi padu. Adokani atum same, akulat kechobi atum same labangso choningrilo. Jo lasonsi osomar atum kejun ponte lake cancer longpo. Apok. Nangpulo langle neta, langle pin pen si di chodet. Mane ake ta amusi bang engno, arlo ke neta langle ajat jesi di first. Miso ke-ik abang ingin plung mati, miso ke-ik ta do ulu kangvai, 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 kangvai. So, pini a-video abang ke hadi isi awareness aphuthak si keningjeji pu asapso. Patumi hadi, patumi dak nelitum market mati di anpar neta dukan si do. Dukan dolo anpar pai bang pulo an chodam nang dei ne pulo ke hem damlo nangthakpi ma chui, chonam dam oi pel hem at nang nam dam ta puyalo ne bang ta mane ke pai bang cake si nangkevanpi. Britannia 10 rupees cake duita. Ke neta langle ajat je ekta ke fruit cake si kevan, anpar ekta ke chocolate, la chocolate cake bang ini, chocolate cake bang si ne chok aphan. Nangpulo langle neta, langle pin pen si di chodet. Mane adet ke dolang he, nonnet si kabonai lang. Anpar ke ta amusi bang engno, arlo ke neta langle ajat jesi di first ekta slice bang ke he, ekta bang ke chodetlo. Anpar ke ekta bang chodetlo, anpar ke dukan along customer ke bang suhut he. Ke ne pai bang pulo poisa voidun tha, pu mane ke ne pai bang phone chingki bom he suhut mane aphan poisa voidun tha, pu mane ke neta laso cake bang hedi odong, mat poisa ke voidun, khusra ave ma pu. Pu ne pamu het ne kedo ahut bang ke ingting. Asap tingting hoi alo ti. Ke pu hong an vanglo, kethe-ang long, laso cake ta odong mat. Laso si theklonglo amusi do. Ke lasi non ne gorom ta gorom u mati di, lasi chotap nangne ajat setame. Chui pu setame lang tame pame ra chutu nangtum ta. So neta thangthe thangthe chethe setame pok chokor bang kedo asapso he. Pok chokor bang kedo. Lasi nangtum ta lang pame pame ra chonon, ajat le chui seta hedi. Un pute he lahai hong ahormu mukha he chuchi dani. Neta packeting ahormu si chule he, setame packet ahormu ta. Samlo jo. Lalo, lasi isi awareness nangpilo nangtum anta, ne kephu ason ke phu nang. Dothulang ako, laso cake hedi, ne pai bang lardam phitlo mati lardamlo, alangtum setame ulai laplo, do-an me-an seta alangtum ta kechevoipo. Alangtum ta supply, alangtum ne chokche kalilo mati di, bang ta supply. Asonsi van vanlo mati. Parke ulai laplo, alangtum ta chechange po buya la he. Nane jorjelo, ulai laplo, alangtum tangke laso lar pai bang, Maggi pai vanlilo. Maggi pai vanlilo, la nangtunpo vanpo de buya lo. Maggi pai vanlilo, laso Maggi ta hedi. Ne bhai gu tong kelang nulo ne, pi tong kelang nulo ne chinine detlo. Kecho tong cholongle ko ne, pi ko ne chinine. So, laso Maggi ponlo, pai bang an, pai bang an cholo, ke laso Maggi nangtunlo nangvanpilo, laso Maggi along pai hedi. Miso ke-ik si hedi, ekdom komatlo lata ketun bang ta ketunlo ajat ta langle. Tun ma ketunlo lata langle. Dak vanlo ke miso ke-ik ke, asapso angnim do mati di miso ke-er dam son kali mati. Miso ke-er dam bang sini son ajo bon o mati. Ta miso ke-ik abang ingin plung mati. Miso ke-ik ta do ulu kangvai, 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 kangvai. Yo, lalo last ta. Pulo ke phu nang, langle ajat je pai bang ta. Itun ma itunlo lata. Chiche chi disilo ta ni. Lalo lasi chiri non nangtum ta kecho kejun mukha. Juice setame ne junlo, paper boat a-juice he, orange abang junji penang. A-taste tong, mane a-taste tong ason ne, ne, ta junlokpik ah. Mata ta arni kangsam pangjap kilelo ho. Sorni tu ke unlucky lo ne, ajat ajat kecho he. Lalo lasi chiri non nangtum ta. So, share non laso video, sob atum ta chinine, ba chirine, laso aphuthak kecho kejun aphuthak ke. Lalo. Kardom, pini neli masapso Karbi Anglong, Karbi solangdo arat mate neli kachinghon kadokave jirpo jirpi aphan isi phere meme ahormu kepaklangji kangtung ke lalo. Ba nanglitum aphan isi laso video pen pachini kangtung ke lalo, mango tango juice labangso. A-mango tango juice kabonai lake non kedamtang non herlang chiklo jonthom aphrang May 27 si bonailo laso mango tango juice ke 2024, anis chiklo jonthom aphrang. Lapen expire date ke November 26, atarik 2024 non kevangji, ansi explain. Te la-an angbong mate laso mango tango juice kosonsi dak achepan phere meme ahormu dak kedokok ma. Labangso ahormu ke lake Hojai abepar atumsi vanlo, a businessman atumsi, lasi nanglitum theklonglo. Neli nangpaklang pon non laso mango tango juice osomar atum dak nangkachonam pensi dak alangli aning keme akehai Dhoniram Ronghang, Rongkoroi, West Karbi Anglong Rongkoroi. Alangli ke dak nelitum dokan kedo sar an abang kulat achubi pon abarim lo, alangli ning mepik, alangli laso osomar atum kejun thekdun longlok pen ajoksi alangli la-an ke-ong tame non lahen te jo. Jorjidetlo alangli, pu-an nang uthai tha. La-an jorjidetlo, lasonsi carton hini alangli chokhangdunlo. Non lasonsi laso juice osomar aphan kepajun phere meme, lasi nanglitum lang pamino jo. Sok achepan nangsi jo. Jo. Lasonsi neli jo. Jo, lasonsi nanglitum theklongpo, lasi padu adokani atum same, akulat kachubi atum same labangso a company abang nanglitum chonamdunde aphansi ba khangdunde aphansi neli labangso video pen nanglitum aphan chiningrilo jo. Lasonsi osomar atum kejui pon, kejun ponte lake cancer nanglongpo, apok nangchokotpo, cholera, dysentery nanglongpo lasonsi. Prai atum osomar de le laleng the atum ta lo lason phere meme laso apotlo. Aro neli risi rot thupo. Jo, halabang akaprek lo di. Ako la ta rot thupo. Jo, mango. Ene lus dak alangli rat aphan kachinghon ajok, customer aphan kachinghon ajok alangli labangso abang jorjidetlo, lasi neliphan paklang tha pusi jo. Ekdom sok achepan nangsi phere meme jo. Jo. Laso juice abang nanglitum ke, kenamdunde kekhangdunde aphansi chining lapen ke nelitum dak Karbi Anglong angkang lasonsi prai a company atum nangpachobai pen, amek nangdip pen lasonsi along along akulat along nangjorbomlo. Jo. Alang ta phere meme jo. Te lake osomar atum aphanta apran meme, lake aleng the atum aphanta jun aphanta apran meme, lasi kadokave aphan sitame nanglitum labangso video nangketheklong nangkelangdun an atum aphan sitame nanglitum ning chibipo pusi neli dak Rongkoroi arong neli Teron asangho pen sitame nanglitum aphan chiningrilo. Kardom.